aga jah, Maputul on homme, kõik hästi läheb, siis Elrong ilusti kohale jõuab, et no, kuni me peame need algeliste rongidega, mis mööda maad sõidavad, seda endiselt pole hõljukeid veel nagu. Mingi aasta on juba, ma ei tea, 2000 millegiga, inimesed panevad ikka mööda rau, kolla, nagu. Mõned käivad jalalausele. Täitsa tuksis. Ikka, et väga ainukesed vahedid on rohkem. Ja siis arutavad, et teevad veel suure mingi nüüdse betoon seinab panema ümber sinna. Ja see on nagu saad aru, nagu see mingi modernse kunsti hakkavad tegema nagu massiliselt läbi selle Euroopa. Nagu. Parim betoon ehitus, kus invaliidi saa kooli. Ja selle peaksime Facebooki. Vitsib pane mulle siis nagu niisugused kommentaari märkusele juurde, et mul sinna jääks alles selle. Need on üksed pirnid, et enda vaja salvestada ära. See on ikka on juhusega. Aga nüüd teevad jah seal, ei sööldaks, et teeme loomadel ülekäigu rajad. Et kui nad paari aastaga ära õpivad, et sealt minna ära. Jumal hoiaks, noh. Täiesti lõpte. Aga jah, mis parata, see on seaduslik niisugune asi olukord praegu. See nii kui see demokraatia seaduslik on, ega siin ei saa ju, mida me siin üldse ohimele. Siin nüüd tuleb lihtsalt peas kinni hoida ja mõelda, kuidas sellest välja ennast mõelda. Ja siin inimesed käivad ringi ädaldavad, et oi, see on pahasti ilmas ja seal on demokraatia. Mis on siis parata? Oi jah. Kuule, aga näeme homme, ma arvan, et nii, teeme nii.